Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Masana abwino wokupatsirani nkhani izi ndine Alex Banda koma poyamba naye mitu yake. Mavenda sanachokebe m'misewu ya mzinda wa Lilongwe ngakhale kuti konsolo yati achoke kuyambira lero. Chiwerengero cha amayi ochotsa pakati m'njira zosayenera akuti chachuluka kunkhotakota. Msonkhano wa 2025 wa bungwe loona za olemba ntchito utsindika pakukweza ndondomeko zamakono. Ndipo mzamasewero akatswiri adandaula kuti kutuluka kwa manoma mu mpikisano wa CAF kubwenzera mbuyo chitukuko cha mpira wa miyendo mdziko lino. Tikhale limodzi. Malonda akupitirira monga mwa masiku onse kwa mavenda ogulitsa katundu m'malo osavomerezeka mu mzinda wa Lilongwe. Izi ngakhale kuti konsolo ya mzindawu yati kuyambira lero ochita izi awapirikitsa. Zodiac itayendera malo angapo mu mzindawu yapeza kuti mavenda ayala malonda awo kunyozera chenjezori. Wapampando wa msika wa tsoka a Steve Magombo wayikira kumbuyo konsolo ya Lilongwe ponena kuti mchitidwe ogulitsa malonda m'malo osayenera umachititsa kuti ogulitsa katundu mu msika asamapeze phindu lochuluka. Tili ndi ripoti ili la Kenford Mdima. Pomwe Zodiac inayendera malo osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe pofuna kuona ngati ochita malonda omwe akhala kugulitsa malonda m'malo osayenera agonjera chenjezo loti achoke m'malowa, yapeza kuti malonda akupitirira monga mwa masiku onse. Ena mwa mavenda omwe akugulitsa malonda m'misewu akuti misika yambiri ilibe malo okwanira zomwe zimachititsa kuti iwo azichita malonda awo m'malo osayenerawa. Koma wapampando wa msika wa tsoka a Steve Magombo wayikira kumbuyo ganizo la konsolo ya Lilongwe lochotsa anthuwa m'malowa ponena kuti malamulo akuyenera agwire ntchito. Chitsanzo ngati amene apanga business zakaunjika ali ndi malo kunoko, ndiye ngati akupanga business yomweyo kunsewu munthu sangabwera kunsika kudzagula pamene business omwe ili kunsewuko. Ma business amene tupanga kunokofe tidali munsewu momwemo ndiye tidachilonjotsedwa. Ndiye ngati anthu apanga business munsewu ndiye kuti munthu sangabwere kuno kunsika, ndiye kuti business kunoko sizikuyenda faya anthu amene ali kunsewu. Poyankhula ndi Zodiac posachedwa apa, mkulu wa konsolo ya Lilongwe Macloud Kadamanja anati asanachotse mavenda wa m'misewu pakhala zokambirana ndi akuluakulu a m'misika ya mu mzindawu. Pakatipa magulu osiyanasiyana kuphatikizapo mabungwe omwe si aboma adandaula ndi kukula kwa mchitidwe ogulitsa malonda m'malo osayenera maka m'mizinda ya dziko lino. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Mdima. Unduna wa zaumoyo wati amayi komanso atsikana 66 pa 100 aliwonse ndi omwe akumachotsa mimba m'njira zosavomerezeka zomwe ati ndizodandaulitsa kwambiri. Yemwe anayimira mkulu wa nthambi yoona za uchembere wabwino mu unduna wa zaumoyo Dr. Amos Nyaka wanena izi pamwambo olimbikitsa kuchotsa mimba m'njira zovomerezeka omwe unachitika pa bwalo la zamasewero la sukulu ya primary ya Chisoti m'boma la Nkhotakota. Mfumu yaikulu Kalimanjira ya m'bomalo yati miyambo yoyipa ikukolezera mchitidwewo. Zambiri mu ripoti ili lomwe walemba ndi Benson Kamonjola. Poyankhula pamwambo olimbikitsa kupeza thandizo loyenera pochotsa pakati, yomwe anayimira mkulu woona za uchembere wabwino mu unduna wa zaumoyo Dr. Amos Nyaka wati amayi ndi atsikana ochuluka sapeza thandizoli. Dr. Nyaka ati m'boma la Nkhotakota lokha amayi komanso atsikana 66 pa 100 aliwonse ndomwe akuchotsa pakati pogwiritsa ntchito njira zoyika miyoyo yawo pa chiopsezo. Iwo ati unduna wawo ulikale pa ntchito yokonzanso malamulo pofuna kuchepetsa vutoli. Chinthu china ndi kusintha malamulo. Kwa malamulo athu amanena kuti munthu atachotsa mimba pokhapokha ngati mimbayo ikupereka chiopsezo cha moyo wa mzimayiyo. Koma tikudziwa kale maninga ndimene kucheza kwa kunoko ndi ma studies ena kuti zifukwa zimene anthu amachosera mimba nthawi zambiri zimakhala zachuma. Kuti muna mwake zachuma kuona ngati sakwanisa o nthawi zina zake muna mwake abereka pafupi muna wina mwana sanakule singati zimenezo zimatha kupangisa munthu ajose pakati. Modzi wa chinyamata omwe anali nawo pamwambo Yeo Gondwe wati nkofunika kuti adindo
alingalire zofulumizitsa ntchito yokonzanso malamulo kuti adzilola amayi komanso atsikana kuchotsa pakati mzipatala za dziko lino. Pakati apa akuboma loyang'anira za umoyo anadzabweretsa bilu imene inadzapita ku parliament kuti akayikambirane koma anthu aja sanakambirane ndi komwe. Ndamwina choyamba dindo athu amene amapanga malamulo atazukutanso malamulo ndikuonanso kunena kuti kodi angathandize bwanji ndikusintha malamulo mwina kuonjezera magrounds ena nangasi pakadali pano malolezwa pa njira imodzi mwina ataonjezera zifukwa zina kunena kuti atsikana athu azitha kupita kuchipatala ndi kukalandira kusintha malamulo. Koma mfumu yaikulu Kalimanjira ya mbomali yati miyambo yoyipa komanso kukula kwa mchitidwe ogwiririra ndi zomwe zikukolezera mchitidwewu. Tsikuli analikumbukira pamutu oti kugwira ntchito limodzi pothetsa imfa zodzaka mpaka kuchotsa pakati pogwiritsa ntchito njira zosavomerezeka. Munkhani za ulimi akadaulo pa nkhani za ulimi apempha boma latsopanoli kuti lifotokoze mwachangu zatsogolo la ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo za ulimi ya AIP ponjenjeza kuti kuchedwa kulikonse kutha kusokoneza ntchito za ulimi. Leonard Chimwanze ndi Professor Patrick Kambewa alankhula izi pamene tsogolo la AIP silikudziwika. Lazarus Chakwera omwe akuchoka mboma anakhazikitsa ndondomekoyi atathetsa ya FISIP yomwe anayikhazikitsa ndi Peter Mutharika omwe akulowa pa udindowu ngati president. Chisomo Chingwalo ali ndi ripoti. Katswiri wa zaulimi Leonard Chimwanza wati ngati AIP ipitilire boma likuyenera kuchitapo kanthu mwachangu kuti alimi akhale ndi uthenga olondola kuti akonzekere bwino ulimi wawo. Komabe iye wati pakuyenera pakhale mlowa m'malo wa ndondomekoyi. Ndikanakhala bwino kuti nduna za ulimi ndi subsidy coordinating unit afotokozere ndi Malawi kuti pofika tsiku la lero pachitikano ntchito zolozeka ziti zokhuzano subsidy program kukhala kuti nyumba ya malamulo idavomereza ndalama kupita kumeneko. Tinene panonena kuti ndi bwino subsidy ikonzedwenso kuti no phindu lizooneka ndalama zizipita pachione amene apindula ku subsidy akhale ozidalira pa nkhani ya chakudya. Kadolo winanso wa zaulimi Professor Patrick Kambewa wati ngakhala alimi akuyembekezera chitsogozo chomveka bwino pa ndondomeko ya AIP ndi ndondomeko zina za ulimi pakufunika kuti pakhale ndondomeko yomwe ilowe malo mwa ndondomeko yomwe akuyigwiritsa ntchito padakali pano yomwe idzakhale yothandiza anthu onse. Akambewa ati izi zikusoweka pansi pa ndondomeko yomwe ilipo padakali pano. Dziko ngati la Malawi chakudya ndi chinthu chofunikira kwambiri. Ndiyena programu ka AIP ndoti amatithandiza kuti zipeza chakudya chicha. Koma nimaona ngati programu ya MIF inalengera imodzi yoti chabwino tathandiza alimi kupeza zipangizo za ulimi koma azibwenza koma ngati zoti anthu abweza iyonso ndi nkhani ino. Polankhula koyamba kwa atolankhani mu mzinda wa Blantyre kuchokera pomwe Amalawi anamsankha ngati mtsogoleri wa dziko, Mutharika anati adzayika patsogolo ntchito zolimbana ndi njala kuperetsa patsogolo pezeka kwa fetereza, mafuta komanso ndalama zakunja. M'malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Tikadali pa nkhani zokhudzana ndi ulimi akuluakulu za ulimi m'boma la Karonga alangiza alimi kuti alimbikitse kugwiritsa ntchito njira zothandiza kukolola madzi komanso manyuwa pothandiza kupewa kukolola makamaka kukokoloka kwa nthaka ndi kuchulukitsa zokolola. Polankhula dzulo pamwambo okhazikitsa njira zothandiza kuteteza nthaka ku Lupembe, mkulu wa zaulimi m'bomalo Ayaz Nyirenda wati kugwiritsa ntchito manyuwa ndi kulimbikitsanso njira zothandiza kukolola madzi zaoneka kuti ndi zothandiza powonjezera chonde mnthaka. Zambiri mulipoti la Adams Undaninge. Mkulu wa zaulimi m'boma la Karonga Ayaz Nyirenda asindika funa kuti alimi ayenera kulimbikitsa kugwiritsa ntchito manyowa komanso njira zimene zimathandiza kukolola madzi ndi cholinga choti azikolola zochuluka. Anyirenda anafotokoza kuti njirazi zaoneka kuti nzothandiza powonjezera chonde nthaka komanso kuti nthaka ikutha kusunga madzi. Eden Sijali ndi mmodzi mwa alimi ku derali ndipo akufotokoza mmene njira zakalozera zathandizira kulimbana ndi kukolola kwa nthaka komanso kuti alimi azikolola zochuluka. Mkulu woyendetsa ntchito za bungwe la SODEF pansi pa sinodi ya Livingstonia Kenneth Sakala anafotokoza kuti ngati malo kumene mvula imavuta nkuyenera kuti alimi azigwiritsa ntchito manyowa komanso kugwiritsa ntchito mayenje ncholinga choti akhale ndi chakudya chokwanira. Mwambo unachitika pamutu oti
kusamalira zachilengedwe mogwirizana ndi chiyambi chokhala ndi chakudya chokwanira, kadidwe kabwino komanso chuma pokhala ndi chitukuko chokhazikika. Malo mwa Zodiac ndi Adams Clement Undaninga. Munkhani zokhudza chikhalidwe, themba la mathemba chikula mayembe ya mboma la Rumphi yalimbikitsa mafumu kuti alimbikitse chikhalidwe ni mtendere ndi kuonetsetsa kuti m'maderawo mukuchitika chitukuko kuti miyoyo ya anthu isinthe. Tili ndi zambiri mu ripoti la Brian Machere. Malingana ndi themba la mathemba chikula mayembe amboma la Rumphi, mafumu akuyenera kuzindikira kuti ali ndi ntchito yoonetsetsa kuti anthu awo akuzindikira bwino chikhalidwe chawo ndipo akukhala patsogolo kulimbikitsa chitukuko ncholinga choti miyoyo ya anthu itukuke. Mfumu ya Tumbukayi yadzudzulanso mafumu omwe akumveka ndi nkhani zakatangale ponena kuti izi ndi zoyipa ndipo sizikuyenera kumachitika. Machiona chofunikira kuti ndibwere kuno chifukwa mfumu iyi ndi yanyuwani, ndiye kuti kacha aisiwe bwinobwino. Ine wankulu ndiyenera kukhalapo kuti aziziwa kacha. Ntchito za ufumu makamaka zazikulu ndi zitatu: choyamba kusunga chikhalidwe, chachiwiri kukhazikitsa mtendere, chachitatu chitukuko. Zonse zimakhala mzinthu zitatu izi. Mawu ake Themba Mwang'onga ati ndi chikhulupiriro choti kudzera muzochitika ngati zimenezi ambwezeretsa chikhalidwe cha atumbuka ndi kuwazindikirisa masomphenya awo. Ndangokwezeka kumene kukhala sabutiye Themba Mwang'onga tofunikira kwambiri kuti anzanga ndi anthu anga tikondwere pamodzi. Chachiwiri ngati mfumu tiyenera kuti tiziphinsana za chikhalidwe chathu, anthu athu aziziwa chikhalidwe chathu. Ndiye chinali chinthu chimodzi choti tizikumbusana kuti ngati atumbuka tikoza kupanga chani, tikoza kuwathandiza chani ana athu. Chachitatu kuona zitukuko zimene tingathe kuchita ngati mfumu tiyenera kupanga zitukuko. Pamwambo panali mafumu ena achinyamata ndogwira ntchito za boma. Malo mwa Zodiac Rumphi ndine Brian Machere. Nthambi ya nkhalango ndi chilengedwe yati tsopano igwiritsa ntchito chiletso cha kubwalo la milandu pothana ndi anthu omwe akulowelera m'malo otetezedwa omwe ali kummawa kwa nkhalango ya Kasungu. Mkulu wa nthambiyi a Brighton Kumchedwa atitsimikizira kuti anthu akupitirira kulowelera m'malo otetezedwa ngakhale pali chiletso chomwe bwalo linapereka chaka chatha. Polankhula mmodzi mwa anthu omwe amalimbikitsa ntchito za chilengedwe a Matthews Malata wati ndi zodandaulitsa kuti anthu akutsutsana ndi chigamulo cha milandu. Zambiri mu ripoti la Wilson Alan Phiri. Mkulu wa nthambi ya zankhalango a Brighton Kumchedwa wati nthambiyi ikulephera kumalizitsa kumanga mpanda chakummawa kwa nkhalango ya Kasungu chifukwa anthu omwe bwalo la milandu linawawuza kuti asamuke sanachoke. Iwo ati nthambiyi ionetsetsa kuti anthu omwe akulowelera malo otetezedwa awasamutsa. Akumchedwa ati boma likukambirana ndi boma la Zambia pofuna kuthana ndi vuto ngati lomwe lili kumadzulo kwa nkhalangoyi komwe mayiko awiriwa anachita malire. Kasungu anthu amalowereradi koma tsopano limeneli silikhala vuto lathu chifukwa choti tamanga kuwaya angokhala ntochepa chabe chifukwa choti pali kusamvetsetsana kwa deralo anthuwo ndi boma. Koma nkhani ina apita ku koti ndi koti idalamula kuti anthu amene adalowerera atuluke, ndi malamulo amenewa agwira ntchito nthawi iliyonse. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe amalankhula pa nkhani za chilengedwe a Matthews Malata wati adindo akuyenera kuthetseratu mavuto omwe akukhudza nkhalango ya Kasungu. Dziko lino timayendera malamulo kotero kuti sinthu cha nzeru kuti anthu aphwanye malamulo kumanzonga kumene. Komanso ndipemphe kuti Kasungu National Park kuchitika zinthu zambiri. Mwina anzathu amene amayang'anira nkhalango za nyama zakutchira nakhala pansi ndikufufuza ndikuona kuti mwina chenicheni chimene chikuvuta ndi chani. Chaka chatha tsopano kuchokera pomwe khoti linalamula anthu ena kuti asiye kulowelera malo otetezedwa mu nkhalango ya Kasungu, koma izi sizinachitike. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Alex Banda. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti
mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.